So we're starting to record. เดี๋ยวเราเริ่มบันทึกเลยนะคะ ค่ะ You are, of course, aware of what the Atma is. You is round, spherical. พี่รู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าแอดมาค่ะคือกลม ค่ะ ๆเนาะ Okay, ค่ะ first, I want to share with you telepathically so you understand. It's not information, it's really understanding in your being what this is. Implants are not little chips under the skin that you hear about on the internet. Like, those were created by the military industrial complex, a classified government worldwide, to try to undo what was done to them without their permission. And they did tests on human subjects without their permission. They did a lot of bad things because they were desperate. It didn't work. The only reason that negative extraterrestrials are not doing it now is because reptilians, the few that were on Earth in bases, and grays that were abducting people, that's all been stopped for 25 years. ทันไหมคะทันเลยต้องแปลไหมตรงนี้ แปลดีค่ะ โอเค คือเริ่มต้นสกอตบอกว่าจะเริ่มต้นด้วยการเป็นสื่อสารทางจิตนะคะ ซึ่งการสื่อสารทางจิตคือการคุยกันทางจิตแหละเป็นการคุยตรงระหว่างแอดมากับแอดมาซึ่งจริงๆแล้วพี่ตัวตนของพี่จะเข้าใจทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นทำความรู้จักกันก่อนว่า Implant คืออะไร ที่เขาบอกว่า Implant ไม่ใช่ชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังของเรา เพราะไอ้ตัวชิปตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยทหารนะคะเป็นทหารของทางอเมริกาเขาอะเพื่อสร้างหาวิธีการแก้ปัญหาตอนที่พวกเขาถูกลักพาตัวไปนอกโลกอะค่ะเพื่อแก้กับปัญหาตรงนี้แต่ว่ามันก็แก้ไม่ได้เนี่ยค่ะอันนี้คือให้เข้าใจเบื้องต้นก่อนนะคะ So when you get online and you're listening to people around the world jibber jabber about reptilians and Nazis in Antarctica, this is nonsense. All that does is perpetuate fear. เมื่อกี้ยังแปลไม่หมดนะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือว่าไอ้ตัวชิปตัวนี้ที่ถูกฝังเอาไว้ตอนนี้เราจะไม่เคยได้ยินข่าวว่าคนถูกลักพาตัวไปอีกแล้วเพราะเกรดเรปทิเลียนต่างๆถูกเอาออกจากนอกโลกไปตั้งแต่25ปีที่แล้วเวลานี้ที่เราได้ยินข่าวที่ว่ามีเกรดเรปทิเลียนอยู่ที่ขั้วน้ำแข็งขั้วโลกอะไรต่างๆหรือใต้ดินเขาไม่มีอยู่แล้วนะคะเขาเพียงแต่เอาข่าวมาเล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ People that start out wanting to do good things with extraterrestrials or spirituality start out good, but then subconscious fear perverts them and they start to make money on stuff they really don't know what they're doing. คือเราส่วนใหญ่คนบนโลกส่วนใหญ่เริ่มต้นมีเจตนาดีว่าต้องการช่วยคนบนโลกปลดปล่อยหรือให้เป็นอิสระแต่เพราะมีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องจากความตั้งใจอันดีปรากฏว่าเราก็จะไปในเรื่องของทำไม่เป็นเงินทำเงินทำธุรกิจอะไรกันมาทำให้โลกเราไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆ There are people I know that say that they can remove implants, secondary implants. They only know that term because of my work or they wouldn't even know it. But it isn't even me personally that removes them. I have Galactic Alliance personnel that are not born on Earth, that don't have subconscious minds, remove them. สกอตบอกว่าได้ยินว่ามีคนบอกว่าสามารถจะ remove secondary implant ได้ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะยังไม่มีใครเอาออกได้แม้แต่สกอตเองเขายังไม่เอาออกด้วยตัวเขาเองเขาจะต้องได้รับการฝึกและให้เพื่อนของเขามาเป็นคนเอาออกให้นะคะ People are going to do what they're going to do. I don't influence or get involved with any of those people. And the Hue has a way of teaching them better. ซึ่งไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่สกอตคงจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือไปทำอะไรด้วยแต่เพราะสกอตรู้ว่าฮิวจะเข้าไปทำหน้าที่ในการสอนแต่ละคนเองนะคะในแบบของฮิว What happened to me before I was forced to be born here is revealed in the Sayre's Agenda book. ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับสกอตก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้สามารถจะอ่านได้จากหนังสือ The Sayre's Agenda It took most of this life to get free from what was done to me. And then I had a choice. Either remain in revenge and hatred towards reptilians and all that stuff, or create, with friends from out of town, new ways of doing things that'll make it easier for people on Earth to acquire the understanding I have.
ซึ่งใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของสกอตที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะแล้วพอรู้ความจริงแล้วก็คือว่าตัวเองตอนนั้นก็คือคิดว่าจะกลับไปแก้แค้นเกรย์กับเรปทิเรียนหรือเปล่านะคะหรือจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองมาร่วมทำงานกับเพื่อนต่างดาวต่างมิติเพื่อช่วยสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของเราเวลานี้ Implants are like picture a cube made of light, of electronics, just energy. And in it is torture and death and fear. And don't you dare wake up or I'll eat you alive again, that kind of stuff. Secondary implants are not your experiences, they're artificially created. Implant เป็นลักษณะมันเป็นเหมือนกับเป็นกล่องอะไรสี่เหลี่ยมสักกล่องหนึ่งแล้วในนั้นนะมันจะบรรจุไปด้วยเรื่องราวประสบการณ์อะไรความกลัวความเลวร้ายความถูกทรมานอะไรต่างๆซึ่งไอ้ภาพต่างๆที่บรรจุนั้นนะไม่ได้เป็นประสบการณ์ของเราเลยแม้แต่เรื่องราวเดียว The primary implant cannot be removed on Earth at this time. It is a death and terrible thing that happened to people that really occurred. And it needs to be taken out outside of Earth's atmosphere a little bit later. ซึ่งsecondary implant เนี่ยนะคะเราจะต้องเอาไปออกทำกันที่นอกบรรยากาศโลกนะคะเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับเรา And that takes place like it did for Mark Sandfield and Janice Carter in the Sarah's Agenda book, which is why I'm anxious for you all to see the translated version in Thai. ซึ่งในการเอา secondary implant ออกนะคะเพื่อเป็นการเตรียมจะไปเอา primary implant ออกบอกเรื่องราวต่างๆนี้ไว้ในหนังสือ The Series Agenda นะคะเป็นการเตรียมคนให้พร้อมนะคะระหว่างมาร์กกับเจนิสนะคะที่ไปที่ดาวเสาร์ When that is taken out, it's done with very experienced beings in a safe environment. And then what you see and experience becomes a memory. It no longer can affect your life. ในการเอา implant ออกก็คือต้องมีการทำโดยbeing ต่างๆที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะคะแล้วก็ทำในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะแล้วเมื่อถูกเอาออกไปแล้วมันจะกลายเป็นความทรงจำไม่มีผลอะไรกับชีวิตของเราตลอดไป Remember, these influences are subconscious. อย่าลืมนะคะไอ้ผลต่างๆเหล่านี้มันมีผลกับจิตใต้สำนึกของเรา Implants are not something you would normally see or know are there, and if you saw them, they would appear very pleasing, and you wouldn't want to get rid of them. Implant จริงๆแล้วมันไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะคะถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไป But when we see them, we know what they are, and we're not fooled. แต่ถ้าเกิดว่าหมายถึงว่าผู้ที่เอาออกให้เนี่ยเขารู้ว่าตัวนี้คือเป็น implant นะคะคือหลอกกันไม่ได้ Can you turn off her microphone? I don't know it helps. Well, let's see. Yes. ขออนุญาตปิดนะคะ Okay, so they can be any kind of a pretty object. There's usually three, and they're in an energy field, electromagnetic field, that surrounds the atma you are hovering above your body and the field that's the same that surrounds your physical body that people call the aura. But it's much bigger than they think it is. ซึ่งตัวหลักๆที่เราจะออกกันในวันนี้นะคะก็จะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะคะมันจะอยู่ในที่สนามพลังงานของเราทั้งสนามพลังงานรอบๆแอตมาตัวตนของเราและสนามพลังงานที่อยู่รอบๆร่างกายของเรา What psychics see as an aura close to the body has positive and negative energy in it. They can't see beyond it. The energy of the field that's really the aura is not, it's primarily made up of the hue, and it's where implants are placed. ซึ่งอย่างเวลาที่คนบนโลกบอกว่ามีความสามารถที่เห็นออร่าได้ต่างๆเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วการเห็นตรงนี้เห็นจากเวลาที่เราอยู่กันที่ lower world มันจะมีขีดความจำกัดในการเห็นรัศมีหมายถึงว่าความถี่ของคลื่นต่างๆแต่ว่าในการทำงานตรงนี้ในการเห็นมันเห็นจากออร่าที่เป็นสนามพลังงานจากของฮิลนะคะมันต้องใช้ความถี่คลื่นความถี่ที่สูงกว่าในการมองนะคะ I have this feeling that I want to show her what an electromagnetic field looks like, just briefly, as part of her session. สกอตบอกว่ารู้สึกว่าอยากจะโชว์ให้พี่เห็นรูปของสนามพลังงานนะคะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจ
Oh, you see this energy around here? เห็นนะคะ Goes out through the top, comes in through the bottom. That's what your real aura is. นี่คือออร่าที่แท้จริงๆของพวกเราเป็นแบบนี้นะคะ On the front cover of the Emerald Doorway book is the what you look like, very beautiful. And there's another field like this that surrounds that. ซึ่งในหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เราจะเห็นรูปแอตมาที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา แล้วก็สนามพลังงานตรงนี้แหละค่ะที่อยู่รอบๆแอตมาอีกทีหนึ่ง So where you're sitting, there's this big field of energy around you. ตอนนี้ขณะที่พี่นั่งอยู่ก็จะมีสนามพลังงานรอบๆตัวพี่นะคะ The real you, the real being, is spherical. It's hovering above your physical body's head. ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของพี่ไอตัวกลมๆเราก็ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ And has the same field on the outside of the layers of the teardrops of the atmos, outside of it. แล้วก็จะมีสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาตัวตนที่มันอยู่นอกไปจากตัวหยดน้ำของพวกเรานะคะ Okay. When you imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, which you should do, then make that it's something that makes you smile inside. It can be anything. ให้พี่จินตนาการถึงคนที่พี่รักนะคะ พี่อะไรก็ได้ทำให้พี่รู้สึกว่ายิ้มได้หัวเราะได้นะคะ This opens a channel in the pineal gland in the center of the brain. เป็นการเปิดช่องที่ต่อม pineal gland ของเรานะคะที่อยู่ในส่วนกลางของสมองของเรา It allows energy from you, the Atma, and from your journeys beyond Earth to come back into that field of energy we call the aura, the electromagnetic field. It allows it to come back and be stored there, not in your brain, out there. ซึ่งในการเชื่อมต่อกันตรงนี้นะคะเป็นการอนุญาตให้พลังงานที่จากตัวตนของพี่เนี่ยนะคะส่งต่อประสบการณ์ต่างๆผ่าน pineal gland แล้วก็มาเก็บประสบการณ์ต่างๆไว้ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่ไม่ได้เก็บไปที่สมอง You see yourself with daydreaming, simple daydreaming that we all do. See what it's like to look at your body from near the ceiling. You're up by the ceiling looking down on your body sitting in that chair. ให้พี่ทำเหมือนฝันกลางวันทั่วๆไปด้วยที่เราเคยทำกันนะคะแต่ครั้งนี้ให้เราจินตนาการว่าเราเห็นตัวเราเองนั่งอยู่บนเก้าอี้ Then see yourself at 10,000 kilometers up in the atmosphere, looking down right through the roof of where you live, and there's you, a spherical energy hovering near the ceiling, looking down on your body. แล้วก็ให้พี่จินตนาการว่าตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่เหนือบรรยากาศโลกอยู่ที่ 10,000 กิโลนะคะแล้วมองลงมาเห็นตัวพี่เองที่เป็นพลังงานที่เป็นแอตมานะลอยอยู่เหนือเพดานของพี่บ้านของพี่ And now you're in space, a good distance from Earth. You can see the polar ice caps, the barren moon, the sun in the distance. But it's not black energy out here like you'd see in a Hubble Space Telescope image. ตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่เหนือโลกอยู่ในจุดที่กำลังมองเห็นโลกเห็นขั้วโลกของเรานะคะเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์นะคะ It is a white golden light, everything. And all things, spheres, Earth, suns, moons, galaxies float in it. ในขณะที่พี่ลอยอยู่ในบรรยากาศเนี่ยนะคะไอ้ความมืดต่างๆที่เราเห็นมันไม่ได้มืดนะคะมันก็คือเป็นแสงสีขาวประกายทองที่มีดวงดาวต่างๆลอยอยู่ในพลังงานแสงสีขาวประกายทองตรงนี้ That's literally what they're doing. All these things spin on an axis and it creates an electromagnetic field made of the hue, which is not nuclear atomic, and it supports those things. ซึ่งดวงดาวต่างๆทุกดวงต่างก็มีการหมุนรอบตัวเองเพื่อเป็นการสร้างสนามพลังงานขึ้นมานะคะแล้วก็สนามพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็ถูกซัพพอร์ตด้วยสนามพลังงานของฮิว You, what you are as an Atma, the white core of your being, is the pure hue. พี่ตัวตนที่แท้จริงของพี่เนี่ยนะคะก็คือสร้างจากสนามพลังงานตรงจากฮิวเหมือนกัน It comes from the source far above the realm of Satnam, far higher than the void. เป็นสร้างจากสนามพลังงานที่ตรงมาจากซอสนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปนะคะอยู่เหนือดินแดนขึ้นไปอีกสูงมาก
The books that I've written are doorways into higher realities. หนังสือของสกอตที่เขียนขึ้นมานะคะเป็นการเชื่อมต่อนะคะไปสู่ความเป็นจริงที่อยู่สูงขึ้นไป They are designed that way. ถูกออกแบบมาให้ทำแบบนี้นะคะ What we do in this kind of session and in journeys beyond Earth and group journeys goes far beyond what's revealed in the books, but you need the basics of what's in the books in order to go on those journeys. ในการทำตามเซสชันต่างๆตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Implant Removal หรือว่าเป็น Group Journey หรือเป็น Journey เนี่ยนะคะเป็นการทำงานที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขียนเล่าบอกเอาไว้ในหนังสือทั้งหมดของสกอต As we develop in these journeys and do more of them, your intelligence, your IQ, your ability to understand goes way up. ในการทำงานตรงนี้นะคะแล้วมีการออกเจอร์นี่บ่อยๆหรือทำงานตรงนี้ร่วมกันบ่อยๆนะคะจะทำให้พี่เนี่ยค่อยๆ IQ ของพี่ค่อยๆจะเพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆจะวิวัฒน์และเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ This is something each person experiences. They just simply know after a while stuff they couldn't even comprehend earlier. ตรงนี้จะเป็นประสบการณ์ตรงของแต่ละคนนะคะซึ่งเราจะถึงจุดที่ว่าเราจะเข้าใจอะไรง่ายๆเลยซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เลย In space, you can see me standing beside Torellian. He's 18 feet tall, showing you this human appearing body about 36 years old with long blonde hair and big blue eyes. ในชั้นบรรยากาศนะคะพี่จะเห็นสกอตเนี่ยยืนอยู่ข้างๆทอร์เรียนนะคะซึ่งมีความสูงประมาณ18ฟุตผมสีบลอนด์ทองนะคะดวงตาออกสีน้ำเงินดวงตาโตกว่าคนบนโลก Hovering above him is the spherical atma that he is. เหนือร่างกายที่เป็นของทอร์เรียนขึ้นไปก็เป็นพลังงานตัวตนที่แท้จริงของ Ambassador ทอร์เรียน Hovering above my body that looks to be about 36, like Calum in the Emerald Doorway book. That's เหนือ not ร่างกายของสกอตเนี่ยนะคะก็จะเป็นแอดมาตัวตนที่แท้จริงของสกอตที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานซึ่งร่างกายที่เราเห็นของสกอตเนี่ยเป็นลักษณะร่างกายที่เหมือนกับเคเลมจากในหนังสือของสกอตนะคะ And Pari is standing to the left side, and you can see the atma hovering above her body that looks to be about 36, flawless, beautiful, just like you. You have the same kind of body you're showing us, made of energy. แพรรี่เองอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือของทอร์เรียนนะคะแล้วก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นทางพลังงานของแพรรี่ที่มีอายุประมาณ36ปีหุ่นกระชับสวยสมส่วนนะคะส่วนพี่เองก็มีลักษณะร่างกายแบบนี้เหมือนกันนะคะก็คือประมาณ36ปีเป็นร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีแอดมาอยู่เหนือศีรษะของพี่ Master Light Sea, who's a little 5'5" Asian, looks like a Chinese master with a little Fu Manchu beard. His body, he actually does not have a body on Earth, but he's ageless. Master Light Sea นะคะหรือเล่าจื้อนะที่คนไทยเรียกกันนะคะก็สูงประมาณ5 ฟุต 5นะคะลักษณะก็คือมีหนวดมีเคราเหมือนที่เราเคยเห็นกันเนี่ยนะคะเขาก็อยู่ค่ะ And he seems to be someone that is familiar with you. และคิดว่าMaster Light Sea หรือเล่าจื้อน่าจะรู้จักหรือคุ้นเคยรู้จักกับพี่มาก่อนนะคะ So he's here in your secondary implant removal journey. เขาก็เลยมาในครั้งนี้ด้วยนะคะในการเอา remove secondary implant ของพี่ Now you are showing all of us a body like yours on Earth that's 36 looking, perfect, beautiful, flawless. And you look up smiling, you realize you're looking up at the beautiful Atma you are, looking down on that form. พี่เองนะคะก็มีร่างกายนะก็คือร่างกายอายุประมาณ36ปีนะคะเป็นร่างกายเป็น2ประกายนะคะสดใสสวยงามนะคะแล้วพี่ก็มองขึ้นไปที่แอดมาตัวตนของพี่นะคะแล้วพี่ก็มองอย่างมาร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานของพี่ก็ต่างก็ยิ้มให้กัน That beautiful sphere with the white core and all the layers has a big toroidal or electromagnetic field around it, just like the Earth. And there are 3 secondary implants, always in a triangle, placed in that field of energy. ที่ตัวตนของพี่นะคะที่แอดมาของพี่เองตรงใจกลางที่เราเรียกว่าเป็น core energy นั่นคือเป็นตัวตนที่แท้จริงของพี่แล้วก็รอบๆตัวตนของพี่จะเห็นสนามพลังงานที่เป็นเหมือนกับสนามพลังงานโลกที่ได้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็จะมีวัตถุอยู่3ชิ้นนะคะอยู่ในสนามพลังงาน
about in the fifth area, about 2/3 of the way out in this field, you'll see a kind of a bright object. It's to the left, away from the core of your being, and it's out in the field. There's one to the right, and there's one behind you. It's in a horizontal triangular shape. ทางด้านซ้ายมือประมาณเศษ2/3ทางด้านฝั่งซ้ายมือของสนามพลังงานของพี่นะคะจะมีวัตถุตรงนี้ที่เป็นแสงสีมีอันขาวๆอยู่นะคะแล้วก็ด้านฝั่งขวามือของพี่แล้วก็ด้านหลังของพี่ลักษณะเรียงกันเนี่ยนะคะเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยม Dantian and Lamtian are very advanced human beings from the Galactic Alliance who are here standing to each side of you, smiling at you, about 6 feet tall. ดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะมายืนข้างๆพี่นะคะจะเป็นผู้ที่เอา secondary implant ของพี่ออกให้ในวันนี้นะคะแล้วก็กำลังยิ้มให้พี่อยู่ Shantial and Tonaltial, their co-workers, are also here. ชอนทิลกับโทโนทิลนะคะเป็นผู้ทำงานด้วยกันนะคะทั้งคู่อีก2คนก็มาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน They take turns removing secondary implants. ทั้ง2คนนี้คือสลับกันทำงานนะคะทั้ง2คู่นี่2คน There is a ship hovering off in the distance, about 30 foot across, with 3 semi-spheric pods in the bottom, with a little thin blue antigravitic light around it. มียานที่อยู่ไกลๆนะคะลอยอยู่ไกลๆนะคะก็คือความกว้างประมาณ30ฟุตหรือ36ฟุตประมาณนี้นะคะ You can see through the hall and you realize there are 3 other couples like them running this semicircular control panel, and in the back on these small seats are Dantium and Lamtium with their eyes closed. พี่มองทะลุเข้าไปในตัวยานนะคะตรงหน้ายานก็จะมีคู่สามีภรรยา3คู่นั่งทำงานนั่งยืนบังคับยานอยู่ส่วนด้านหลังของยานที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็กๆก็คือจะมีดอนเทียมกับแรมเทียมร่างกายของเขานั่งเหมือนภาวะหลับอยู่ตรงนั้นนะคะ They are showing you a body that looks perfect, about 36, which is an energy body that looks human, and the spheres they are hovering above them. They are out of their bodies to conduct the secondary implant removal journey. เขามาโชว์ร่างกายที่เป็นทางพลังงานให้พี่เห็นนะคะซึ่งร่างกายของเขานั่งอยู่ในยานแต่เขาตอนนี้มาอยู่กับพี่ในรูปแบบของร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีเหมือนกับเราที่มีร่างกาย36ปี You're going to see one of the 3 couples aboard the ship wave at you. You can see right through the hall. They're going to go sit to the right side of the other couple and close their eyes. พี่จะเห็นว่ามีอยู่คนหนึ่งนะคะที่บังคับยานอยู่ใน3คู่เนี่ยนะคะเขาโบกมือให้พี่แล้วเขาก็ไปนั่งที่ด้านหลังนะคะนั่งคู่กับดอนเทียมแรมเทียมด้านหลังแล้วก็หลับตา Then you see them appear about 6 feet tall, standing to the right side of you, smiling at you. There's 2 men and 2 women. แล้วพี่ก็จะเห็นว่าอีกคู่หนึ่งนะคะเขามาปรากฏตัวอยู่ข้างๆพี่นะคะจากด้านขวามือของพี่นะคะแล้วก็ยิ้มให้พี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง And they've decided that both couples should work on this for fun today with you. ทีนี้พวกเขาตัดสินใจว่าในการทำงานตรงนี้นะคะทั้งจะเป็นคู่ทำงานมาทำงานด้วยกันทั้ง2คู่เพื่อความสนุกเลยนะคะพร้อมๆไปกับพี่ด้วย When you look at the big field of energy surrounding the sphere you are, there's an object to the left side about 2/3 of the way out in that field of energy. And Dantium and Lamtium are moving over to it. Remember the spheres, they are hovering above them. And they're reaching in and pulling out this thing that looks like 2 tops, one on top of another with a point and one on the bottom, made of a clear crystal. And it's kind of got a blue light around it. So it's something that's very pretty, something you would not want to get rid of. ดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะก็คือเข้าไปในออบเจกต์ออบเจกต์ตรงนี้นะอยู่ที่สนามพลังงานของพี่ซึ่งมันใหญ่มากนะคะอยู่วัดเข้าไปประมาณ2/3ของสนามพลังงานของพี่แล้วก็เห็นดอนเทียมกับแรมเทียมเขาเข้าไปเอาตรงตัว implant ตรงนี้นะคะลักษณะก็คือเป็นรูปเหมือนปลายแหลม2 อันนะคะประกบชนกันอยู่แล้วมีแสงสีฟ้ารอบๆวัตถุตรงนี้นะคะมันดูสวยงามมากจนไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งEach of them are taking a right hand, and one is holding the point on the bottom,
That's lam tam. Don tam's holding the one on top, and they're moving it out. This is all energy. They're moving it out and then spinning it like a top with their thumbs and fingers. They're spinning it until it spins faster and faster. They start giggling and laughing because it's uplifting to them. And then it dissolves into white golden light. คือทั้งดอนเทียมแรมเทียมเขาต่างก็ใช้มือของเขานะคะคนละข้างนะมือหยิบต่างคนต่างจับปลายแหลมนะคะเหมือนกับเอาเขาเรียกอะไรไอ้ปลายแหลมมันชี้บนชี้ล่างอยู่นะคะแล้วทั้งคู่ก็จับปลายแหลมนะขึ้นออกมาจากสนามพลังงานของพี่แล้วก็หมุนนะคะแล้วก็มันก็หายไปแล้วพวกเขาก็หัวเราะดีใจนะคะที่ทำงานนี้กันได้สำเร็จ It's not important to see what's in it because it's not your own experience. It's artificial and implanted torture, death, fear, don't look here kind of thing, or we'll kill you again. It's just artificial. So we don't need to look inside it. ไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูนะคะว่าในนั้นมีอะไรเพราะมันจะเป็นเรื่องของความตายความทรมานความทุกข์อะไรของเราต่างๆนะคะแล้วก็มันไม่ใช่ไปเป็นประสบการณ์จริงๆของพี่เลยก็ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมัน When it's artificially stimulated from something that happens to you in the negative atmosphere of Earth during the day, that'll play over your nervous system, but it's subconscious, and then it steers you away from knowing and remembering. ไอ้ตัวนี้นะคะมันก็เวลาที่เรามาอยู่ในโลกอะเราไปดึงไปดูดเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวลบๆน่ะมันก็ไปดึงสนามพลังงานลบน่ะเข้ามาสู่ร่างกายของเราก็มีผลกับการคิดและการตัดสินใจนะคะแล้วก็มีผลกับเส้นประสาทของเรา A lot of kind of rumbling in your microphone there, Pari, that I'm getting over here. Okay. Turn it down a little bit. It just is so sensitive. It's picking up your breath and all kinds of things. So turn it down a little bit. I thought it was a plane going overhead, and then I realized it was whenever you were talking. It's okay. It's still clear. Okay. That has been disintegrated. You're going to see Ambassador Torellian point his finger at the area where it was, like a hole. ไอ้ตัวนี้นะคะถูกกำจัดทิ้งไปแล้วนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นทอร์เรียนเนี่ยนะคะชี้นิ้วไปถึงไอ้ตรงรอยเดิมเนี่ยนะคะที่มันเป็นรูอยู่เนี่ยนะคะ And an energy of white golden light brighter than the hue around us that comes from above the void, from Satnam's realm, is sent into that space, fills it in with a beautiful light. แล้วพี่จะเห็นพลังงานที่ส่งมาจากข้างบนนะคะที่ดินแดนของซัดนามเนี่ยนะคะส่งตรงลงมาเพื่อจะมาอุดรูไอ้ที่มันเป็นรอยไอ้ตัววัตถุเมื่อกี้ที่ถูกเอาออกไปนะคะ This is the hue expansion ray, which gives you the wisdom to not only never be caught like this again, but it gives you the wisdom so you're not vulnerable anymore. นี่คือเป็นปัญญาหรือความฉลาดหรือความตระหนักรู้นะคะที่ส่งมาจากฮิวนะคะ expansion นะคะเพื่อให้พี่เนี่ยไม่ติดกับดักหรือมาตกอยู่ในภาวะแบบนี้อีกนะคะ There is another one on the other side of the field of energy in the electromagnetic field that surrounds you, the Atma. They're in a triangular connection. They're not connected, but they're horizontal and they look like they're positioned equidistant apart. อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นวัตถุอีกอันนึงเป็น implant อีกอันหนึ่งนะคะก็คือทั้งหมดมันจะเรียงตัวอยู่ลักษณะเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีการเชื่อมต่ออะไรกันนะคะแต่ว่าตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นจุดสามเหลี่ยม Remember, the Atma sees in 360 degrees. So when you look into the multidimensional universe to know things, you see this and it turns on and steers you or directs you away from knowing. อย่าลืมนะคะว่าไอ้แอตมาของเราเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้360องศาเลยนะคะเวลาที่เรามองไปจุดตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกลัวอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็จะกลับมาเราก็คือจะหยุดไม่มองไปทางนั้นต่อไป It's got a handle and it looks like a lantern, very bright, beautiful light. ตรงนั้นเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับเป็นตะเกียงนะคะมันเป็นแสงสว่างมาก Like something that would lead you to truth, but it's not good for you. มันเหมือนกับว่าไอ้ตัวตะเกียงตัวนี้จะนำพี่ไปสู่ความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไอ้นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะ It has a lot of torture and death and nonsense in it that's artificially created to subconsciously influence you.
มันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะที่เต็มไปด้วยเรื่องของความตายความทรมานอะไรต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระนะคะแต่มันมีผลกับความจิตสำนึกของเรา Shantial and Tonaltial who left that same ship. Now there's two couples running it and two couples out here to assist you. And they are over behind the other side of your field of energy, and they're beginning to lift it by the handle together out of your field of energy. And then they start jumping up and down and giggling and doing a jig. And to me, it looks like a little leprechaun dance. It's funny. It's very uplifting to them to remove this junk from people. ตรงนี้นะคะชอนทิลกับโทนทิลจะเป็นคนเอาออกให้พี่นะคะซึ่งที่ยานเนี่ยจะมี2คู่ที่บังคับอยู่แล้วก็อีก2คู่ที่นั่งเหมือนนั่งหลับอยู่ด้านหลังนะคะชอนทิลโทนทิลเป็นคนที่เอาตัวตะเกียงนี่ออกให้พี่นะคะพอเขาเอาออกแล้วนะมันเหมือนกับว่าเขาก็เต้นเฉลิมฉลองมันเหมือนกับเขาเรียกว่าม้าแอปริคอนอะไรที่เขาเต้นอะไรของเขาประมาณแบบนั้นนะคะเพราะเขารู้สึกมีความสุขที่ได้มีการช่วยเอาออกให้ Etta and Din are here. They're master teachers. They're Drens. 3 feet long from the root of their nose to the tip of their tail with their tails glowing, and they are up above Ambassador Torellian. เอธากับเดนก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะเขาทั้ง2คนก็เป็นมาสเตอร์นะคะจากศีรษะจนถึงหางเขามีความยาวประมาณ3 ฟุตนะคะเขาลอยอยู่เหนือAmbassador Torellian So they're going to take a little part in this, and they fly down. The atmas that are above them, the spheres, all move over to that area, and then Etta and Din reach in and pull this. How do we put it? They start. Now they don't pull on it. They just wave their hands, and it starts to disintegrate into a beautiful blue star, and then it vanishes. เอธาเดนเนี่ยเขาก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยครั้งนี้นะคะเหมือนกับเข้าไปตรงนั้นแล้วก็เขาเหมือนใช้มือของเขาทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะไอตัวตรงนี้ที่เราออกไปเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ค่อยหายไปเลยนะคะ And Etta and Din start flying around in zigzags all around us. They're very happy. แล้วไอ้ท่ากันเดนเนี่ยเขาก็บินเหมือนกับเป็นรูปซิกแซกกันนะคะบินอย่างมีความสุขสนุกสนานเล่นกันเต็มที่เลยนะคะ And they go back up above Ambassador Torellian. He points his finger, and that hole where that lantern was is filled in, and it's a beautiful glow. แล้วไอ้ท่ากันเดนก็ลอยกลับไปลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียนนะคะแล้วทอร์เรียนก็คือใช้ชี้เอานิ้วเนี่ยชี้ไปตรงจุดที่ถูกเอาตะเกียงนี่ออกไปนะคะก็คือไปเติมพลังงานตรงนั้นให้เต็ม Like a computer program, but holographic, and it had nothing but junk in it, so it's gone now. มันก็เป็นเหมือนกับเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะที่เต็มไปด้วยขยะนะคะแต่ตอนนี้มันถูกเอาไปทิ้งแล้วนะคะ Then Shantial and Tonaltial and Dantiam and Lamtiam walk over together. There's another one in the right field of energy that surrounds you, the Atma, about 2/3 of the way towards the outer layer of that electromagnetic field. And it looks like it, and go ahead, Pari. เมื่อกี้ตะเกียงนั้นมันอยู่ด้านหลังนะคะตอนนี้ชอนทิวโทโนทิวและดอนเทียมแรมเทียมเขาเดินกันไปทั้งคู่ทั้ง2 คู่นะคะไปที่ด้านฝั่งขวามือของสนามพลังงานของพี่อยู่ที่ประมาณช่วง2/3 ของสนามพลังงาน It looks like a 6-inch wide faceted diamond, very pretty crystal. มันดูลักษณะเป็นเหมือนเพชรนะคะประมาณ6 นิ้วนะคะก็คือเป็นเพชรที่สว่างที่สวยงามเลยนะคะ But there's nothing but negative stuff in it. ก็ไม่มีอะไรในนั้นนะคะนอกจากเป็นอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีโปรแกรมที่ไม่ดีอยู่ในนั้น These are the kinds of objects that you are subconscious for you, but if you happen to see them in a dream, you would leave them there. ซึ่งไอ้ตรงนี้นะคะมันก็อยู่ในสนามพลังงานของพี่นะคะสมมุติว่าพี่ตอนพี่หลับแล้วพี่ไปเห็นตรงนี้ในสนามพลังงานของพี่ก็จะไม่ทำอะไรกับมันเลย Shantial and Tonaltial and Dantiam and Lamtiam are simply moving it out. They're just, the palms of their hands are pointing toward it. It comes out of that area. And then Ambassador Torellian sends a white golden light to it, and it just vaporizes in a puff of smoke. It's gone.
ทั้งชอนทิลโทนูทิลและดอนเทียมแรมเทียมเขาก็ใช้ฝ่ามือนะคะเหมือนยื่นออกไปแล้วก็เอายกมันขึ้นมาจากสนามพลังงานของพี่แล้วก็มันค่อยๆกำจัดแล้วก็หายไปเหมือนละลายเป็นละอองออกไปเลยนะคะแล้วมาสเตอร์ทอร์เรียนเนี่ยก็คือส่งพลังงานมาปิดตรงรูตรงรอยตรงนี้นะคะให้เต็ม Shantial and Tonatial and Dantiam and Lamtiam are now, all four of their hands are moving near that area and smoothing out the energy so the electromagnetic field runs smoothly. What will happen is on Earth, when you look through that area, or when you're out of your body and look past that area of you, the Atma, you'll be able to see into the multidimensional universe clearly. ทั้งชอนทิลโทนูทิลและดอนเทียมแรมเทียมเขาใช้มือของเขาเนี่ยนะคะเหมือนกับไปทำไอ้สนามพลังงานตรงนี้ให้เรียบเมื่อกี้มันเป็นรูใช่ไหมคะก็ไปปิดสนามพลังงานตรงนี้ให้เรียบทีนี้พอพี่เองกลับมาที่ร่างกายของพี่ที่ทางโลกเนี่ยนะคะสนามพลังงานตรงนี้ของพี่ก็ถูกปิดไปด้วยเหมือนกันก็คือถูกเอาออกไปก็พลังงานใหม่ก็มาทดแทนเวลาที่พี่จะมองเห็นจักรวาลหรือมองพี่ต่างๆพี่ก็จะมองเห็นความเป็นจริงของจักรวาลได้ These three things had energy connections to the electromagnetic field around your physical body. And when they were stimulated, they would play in your nervous system, and then you wouldn't make the right decisions to get yourself free. ไอ้3จุดนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นสนามพลังงาน3จุดที่ตัวตนของพี่กับสนามพลังงาน3จุดที่ร่างกายของพี่เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับจะมีการเชื่อมต่อกันนะคะต่อจากนี้ไปพอพี่ต้องการจดจำหรือรู้อะไรของพี่เนี่ยตอนนี้พี่ก็จะมีความรู้ได้มากขึ้นรู้อะไรได้ดีขึ้นนะคะ Getting a lot of booming on your microphone still. There is disturbing from outside sorry Oh, is it? Because it's when you're speaking, you hear this boom. It's not bad. It's fine. It's just not quite right. Anyway, the recording will be fine, and it will work. What is happening is that you have expanded your intelligence enough to have mastery over the primary implant. We haven't even explored that. And you're able to do this because you can do it. And this is how much you've grown. คือจากนี้ไปนะคะพี่จะมีความสามารถในการที่จะควบคุม primary implant ตรงนี้ได้นะคะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันได้เตรียมการให้พี่เนี่ยสามารถจะควบคุมตรงนี้ได้พี่ก็มีการเขาเรียกอะไรมีการเติบโตขึ้นไปอีกนะคะ There are other beings here, Master Ramu and Opelum. ก็ยังมี Master Ramu กับ Master Opelum อยู่ในนี้ด้วยนะคะ And Light Sea, little Asian guy with his little Fu Manchu beard and little cap and embroidered robe. แล้วก็มีเล่าจื้อนะคะอยู่กับเราด้วยนะคะก็มีลักษณะแบบเป็นเครานะคะที่เราเห็นกันแล้วก็ใส่หมวกนะมีหมวก Light Sea teaches in the pyramid high up in the Hue Expansion Red Academy above Satnam's realm. ซึ่งไลท์ซีเนี่ยนะคะหรือเล่าจื้อเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy ในพีระมิดนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัตนามขึ้นไป You have had past experiences with Ramu and Opelum. แล้วก็พี่เองก็เคยมีประสบการณ์กับMaster Ramu กับ Master Opelum มาด้วย And Light Sea is familiar with you and the last person that went through the secondary implant removal session. และพี่เองก็เป็นคนที่ไลท์ซีเนี่ยรู้จักนะคะก็เลยเข้ามาร่วมในการทางนี้ด้วยนะคะ And now there's a difference because in this life, you're out in space as an Atma with this master teacher. แต่ในชีวิตนี้มันจะแตกต่างกันไปนะคะว่าตอนนี้ก็คือพี่ที่เป็นตัวตนของพี่ที่เป็นแอดมาน่ะอยู่กับมาสเตอร์เหล่านี้คือไม่ได้คือเคยมีประสบการณ์ในชีวิตอื่นกันมาก่อนแต่ชีวิตนี้พี่มาเรียนรู้ในแบบแอดมากับเขา Which means when these three secondary implants are gone as they are, it's permanent and it can never be done to you again. หมายความว่าพอเอาตัว implant 3ตัวนี้ออกไปแล้วนะคะจะถูกเอาออกตลอดไปนะคะแล้วมันจะไม่กลับมาอีก More than that, the energy that flows down into you on Earth now gives you greater confidence in being able to have mastery over the primary implant, which is still there. ที่มากกว่านั้นก็คือพลังงานที่ส่งตรงมาจากข้างบนนะคะมายังของพี่เนี่ยทำให้พี่เกิดความมั่นใจในชีวิตในตัวพี่มากขึ้นและพี่จะสามารถควบคุมตัว primary implant ได้มากขึ้นได้ดีขึ้นด้วย When you go back and review the Savior's Agenda book, particularly when it's in Thai, you will read and visualize
what Mark Sandfield and Janice Carter went through sitting in the chair aboard the Emerald Star Cruiser. ถ้าพี่ได้กลับไปอ่านหนังสือ The Secret Agenda นะคะหรือว่าต่อไปพอมีเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยให้กลับไปอ่านและทบทวนในบทที่ Mark Sandfield กับ Janice Carter เนี่ยนะคะเขาเข้าไปเอาทำเกี่ยวกับ second primary implant เนี่ยในบนดาวเสาร์นี้นะคะ When you're ready, we'll go on a one-on-one private primary implant session. เมื่อไหร่ที่พี่พร้อมนะคะถึงวันที่พี่พร้อมเนี่ยนะคะเราจะมาทำเป็นprivate journey แบบ private แบบนี้อีกนะคะแต่เป็นการเอา private เอา primary implant ออกนะคะ Maybe after another secondary implant removal, maybe another journey or two, we can approach doing that. อาจจะหลังจากเอา implant ออกสัก2 รอบนะคะและก็ออกจาก journey มีการออก journey แบบนี้สักรอบ2 รอบนะคะถึงจะมีการเอา primary implant ออกนะคะ Yeah, even I have not been taken off world to have the primary implant removed, but I have been in that chair and I know what's in it. It no longer affects me. คือสกอตเองนะคะก็คือไม่ได้ถูกเอาออกไปเพื่อไปดาวเสาร์ตรงนั้นนะคะแต่วิธีการทำเราก็ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ไปนั่งทำใช้คือเดินทางกันด้วยตัวตนที่แท้จริงของเราไปที่ดาวเสาร์เพื่อไปเอาออกกันที่นั่นนะคะ It's just a memory now, but in most people, this still affects misdirecting their lives on Earth. ซึ่งสำหรับตัวสกอตเองเนี่ยมันไม่มีอะไรกระทบกับชีวิตของเขาแล้วนะคะแต่สำหรับคนส่วนใหญ่มันยังมีพอมีตัว implant ตัวนี้อยู่ก็ยังมีผลกระทบต่อความคิดและการกระทำอยู่นะคะ You will find after this session that when some fear comes up in you, you're going to be able to turn your attention away from it and stop giving it energy much more efficiently, much more quickly. เดี๋ยวพี่จะรู้ได้เองเลยนะคะในเวลาที่เรามีความกลัวหรือต่างๆเข้ามากระทบพี่เนี่ยพี่สามารถจะไม่มองปัญหาตรงนั้นหรือไม่เอาความกลัวตรงนี้เข้ามามีผลกับชีวิตของพี่ได้ง่ายขึ้นเลยนะคะแล้วเร็วขึ้นด้วย There are other master teachers, over a dozen, in a circle around us outside of what we were doing. มีมาสเตอร์อีกคนหนึ่งนะคะก็คืออยู่ตรงนั้นอยู่นอกวงที่พวกเราทำกันอยู่ตรงนี้นะคะ Shantiel and Tonaltiel and Dantiam and Lamtiam nod their heads to you and smile and then disappear. And then you look at the ship hovering outside in space and you see through the hall and you can see all 4 couples standing up and waving at you. ตอนนี้นะคะชอนทิวโทโนทิวกับดอนเทียมแรมเทียมนะคะให้พี่มองไว้ที่ในยานนะคะเหมือนกับเขากลับเข้าไปในยานแล้วนะคะแล้วเขาทั้ง4เนี่ยลุกขึ้นแล้วก็โบกมือมาให้พี่ These names were given to you because when you go into a spiritual exercise and you go into the hue, one of the techniques in the book, you'll be able to call upon them to help you when you're out of your body at night. ที่สกอตชื่อทั้ง4 คนขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เพื่อให้พี่ที่ในท้ายหนังสือมันจะมีบทอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะบทฝึกอยู่แล้วพี่สามารถจะขอร้องหรือเรียกชื่อของมาสเตอร์ต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ช่วยเหลือพี่ในสิ่งที่พี่ต้องการจะรู้อะไรนะคะ You can call on me to help you when you're out of your body, and I will bring you to one of these masterful beings or some planet or some place so you can remember more. หรือจะเรียกสกอตก็ได้นะคะสกอตก็คือจะพาไปหามาสเตอร์เหล่านี้นะคะแล้วให้พี่ไปดาวอื่นๆที่พี่ต้องเพื่อจะเป็นประสบการณ์ในการจำได้ของพี่นะคะ It means there are 3 big areas in your field of energy through which you can gaze, plug into the omnipresent you, and know things that you were made to forget. อันนี้ก็คือในสนามพลังงานของพี่ก็เป็น3 จุดเมื่อกี้ที่เราออกไปนะคะใน3 จุดตรงนี้นะคะพี่สามารถจะมองทะลุออกไปแล้วพี่ก็ได้เห็นความจริงรู้ความจริงนะคะ Just take a look at all the beings here. Ambassador Trelling in the center, me standing to his right, Pari to his left, Master Ramu a little further over, Opelum with the blue skin a little further to the right, Etendid hovering above Terrellian. พี่ลองมองไปที่รอบๆนะคะจะเห็นAmbassador Thailand ที่อยู่ตรงกลางสกอตอยู่ทางขวาแพดดี้อยู่ฝั่งซ้ายมาสเตอร์รามูกับโอเปรัมที่อยู่ไกลๆนะคะแล้วก็เอธาแอนเดนที่อยู่ลอยเหนือศีรษะของAmbassador Thailand. Etta and Din are 3 feet long each, with their pale green skin. They're wonderful. They come over and they hug your shoulder and wrap their tails around your waist. This is all energy. And then they smile and then fly back up above Terrellian.
เอชาแอนเดนนะคะเขาลอยมาอยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วก็เขาใช้หางของเขาอะนะคะพันกอดรอบๆเอวของพี่อะนะคะแล้วก็ยิ้มแล้วสักพักแล้วเขาก็กลับไปลอยเหนือ Ambassador t o l a r i a n เหมือนเดิม And then they start doing this funny little dance in the air. It's hilarious. Looks like little leprechaun dancing. They're just funny. They ก็ get แล้วเขาก็เริ่มเต้นอ่ะในรูปแบบของเขาซึ่งสกอตบอกว่ามันดูตลกดีอะนะคะ I, Leprechaun dancing I love it and then สกอตบอกว่าเขารักทั้งสองอาจารย์เดนดีมากเลยนะคะ just send them out a nice visual. Thank you all. Thank you. ให้พิจารณาการคือแสดงขอบคุณพวกเขาทุกคนนะคะ And then you're hovering above your body, over the อันนี้ chair, back where you're sitting in the chair. อันนี้พี่ก็เห็นตัวเองลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่เหนือเก้าอี้ของพี่นะคะ And you are the spherical being, and there's a field of energy around you that's clear in those three areas. And you look at the field around your body, and it's clear in those same three areas. ในสนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะใน3จุดนั้นก็คือถูกเคลียร์ออกไปแล้วนะคะแต่นี่คือมีแต่ความส่องสว่างของพลังงานและสนามพลังงานรอบๆตัวของพี่ร่างกายของพี่เอง3จุดก็สว่างไสวนะคะ The white golden light of the hue expansion ray is moving through you freely, and it passes through you to be of your benefit. And then it goes on out into the universe to the center core of the galaxy and upward. และสนามพลังงานจาก Hue Expansion Ray Academy ก็ส่งตรงมายังพี่นะคะมายังร่างกายของพี่แล้วก็ส่งตรงออกไปนะคะยังพีระมิดแล้วก็ออกไปทั่วทั้งระบบสุริยะของเราแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของกาแล็กซี่เรา Watch what you're aware of in the next few days or week. ลองสังเกตนะคะว่าในอีก 2-3 อาทิตย์หรือใน 2-3 วันหรือ 2-3 อาทิตย์เนี่ยพี่จะมีประสบการณ์หรือเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ You are the spherical being hovering above the body. Smile down on this and then open your eyes. ตัวตนที่แท้จริงของพี่ก็คือแอดมานะคะแล้วก็ยิ้มให้กับร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่บนที่เก้าอี้นะคะแล้วก็ให้ลืมตาขึ้นค่ะ It's snuggle time. Wonderful It's experience snuggle time, yeah. I love this stuff because nobody on earth is even aware that this was done to them or how to get out of it. Or I was trained all my life and initiated all the way up and through the planes just to prepare to do this work. So for me, it's a privilege but I trust beings I trust with my life from other worlds to do a lot of the work. I do it too. It's all telepathic, but I trust them to do it better, a little bit better. ซึ่งสกอตเองเขาก็เทรนมาทั้งชีวิตนะคะเพื่อมาทำงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ต้องคือเชื่อใจมาสเตอร์อะไรต่างๆให้เป็นคนทำงานตรงนี้นะคะพี่สรุปให้ฟังสั้นๆ You will get a copy of this recording. It's up to you if you want to help by making it public on Pari's YouTube channel and on my YouTube channel now, so that it can benefit other people. But it's a choice you have to keep it private or make it public. Completely your choice. อันนี้ก็เป็น It's okay. public Okay, you, Pa. when I save these and the titles I put on them, they'll say it'll be for private in parentheses, for public. Okay, you and the person before you. Well, I will see you later. We'll do a group journey. We'll do private one-on-one journeys, not just secondary implant removals, but we want to continue going out and experiencing things. Okay. ของพี่ที่สกอตแนะนำไว้คือโดยวันเซกันที่เขาสกอตแนะนำไว้อาจจะเอา secondary implant ออกอีกสัก2 รอบแล้วก็ตามด้วย private journey สัก2 ครั้งแล้วก็หลังนั้นก็คือเป็น primary implant นะ ค่ะ ถ้าสนใจ Thank you so much. I wanna hug you guys. Yeah, it's all good. How do you pronounce your name? Napas? You can easily call me Jib. It's like a bird sing. Oh, Jib. Yeah. Jib. Okay, Jib. Very nice to meet you again. And Yeah, we'll see you again. We will see each other again. Okay. I will stop the recording now.